Gobernación La Paz markata, niyawa utt'ayawayxaraki machaqa pasajes chaninaka La Paz markata Altupata markakama. Kawkhanisa aka yatiyäwimpi sarant'añäni. La tarifa más urgente y más usada que hace la población entre la Ceja del Alto y el centro de la ciudad de La Paz. Gobernador Félix Patzi chimpuntawayxarakiwa ley kamachi kawkhantixa qhanañchki paya tarifas transporte público tuqita. Minibuses autonakaruxa payllxañamawa 2 bolivianos, Altupatata Centro Pérez Aynachkamaxa. Ukata pasasaxa 2.50 bolivianos ukhamawa payllatäxarakiñapa. Minibuses, que es el tema más álgido en este momento. Gobernación irpirix sawayarakiwa, janiwa utjkaniti tarifas nocturnas. Jan ukasti mä sapa tarifa ukhamakiwa payllat'asini. Tarifa diferenciada ukawa utjarakini, kawkniri markachirinakatixa yatiqiripki, usutäpki, jilïr antanakasa payllt'apxañapawa 1.80 bolivianos. Qhanañcht'awayarakiwa irpirixa, mayniri tarifas parada a parada ukanakaxa jichhawa amuykipataskani sasina. Jichha tarifas chimpuntata amtäwinakaxa jutiri semanatwa irnaqt'asxarakiñapa. Entra en vigencia esto. Eso yo supongo que va a ser prácticamente, ¿no?, desde la próxima semana.